Иахьа мҽышоуп, ус анакәха, иҟаҳҵоит амчыбжь аихшьаалақәа, иалаҳкаауеит ахҭыс хадақәа. Бзиара шәымаз, аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Симар Гәымԥҳа. Есыҽны адунеи аҿы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым ахҭысқәа, аполитикатә еибарххарақәа инадыркны аартра ҿыцқәа рҟынӡа. Есыҽны иҳаҳауеит ажәабжьқәа, аха ҳара ҳдырраҭара мчыбжьык ахь знык амҽышала ицоит. Аполитика, аекономика, агәабзиара, аналитика, аиҿцәажәарақәа, акультуратә жәабжьқәа уҳәа. Ҳкорреспондентцәа иаздырхиоит аинтерес зҵоу, азҿлымҳара змоу атемақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы: амчыбжь ахҭыс хадақәа ишәыдаагало ахҳәааҿы. Аҳәынҭқарратә ҭахрақәа шьақәзыргыло азанааҭқәа, уи иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Ибиуџьеттәым афондқәа рбиуџьетқәа, урҭ шԥашьақәгылоу, иарбоу аныхрақәа ахылаԥшра рызҭода, аҭакԥхықәра здыда уи азы? Уи атәы ҳаиҿцәажәараҿы. Тамшь Village иаарту жәларыбжьаратәи ашахмат фестиваль хыркәшахеит. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ҳҭыжьымҭаҿы. Ииашәымган, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Арҭ амшқәа рзы Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра ртелеграм-канал аҿы иҭарҵаз ақьыԥхьымҭаҿы иазгәаҭоуп аԥсуа зинӡбара кәшаҭарыла ишазнеиуа атәылаҿы имҩаԥысуа ацәгьоурақәеи урҭ рзыҳәан ирыдыркыло ахьырхәрақәеи рзы. Уи аинформациа иаразнак асоциалтә ҳақәа ирылаҵәеит. Акызаҵәык иазгәаҭатәу, ианыз еиҭакны даҽакала ицәажәо аинформациа хшыҩҵак ԥсахны аӡәырҩы ишҭарҵоз рсаитқәа рҿы. Еилкаауп ицәажәо ахқәа ахархәаҩцәа шаднаԥхьало, убри аан иазгәаҭатәуп урҭ рҩызцәа ацәажәарақәа ҳара ҳганахьала ҳаиҩызаратә еизыҟазаашьақәа анырра арҭар шалшо. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра ртелеграм-канал аҿы иҭарҵаз акьыԥхьымҭазы Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аҳәамҭа ҟанаҵеит. Уа иазгәаҭоуп Аԥсны атәылауаҩ Абыхәба ихы дшақәиҭырымтәыз, иԥсахыз азыӡба акәын, уи иқәҵан 10 шықәса аҭакра. Иара ихигалоит азеиԥш цклаԥшра змоу ариашаратә колониаҿы. Азыӡба егьа ахәҭа ԥсахрада иаанхоит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистррагьы Урыстәылатәи рколлегацәа ркьыԥхьымҭа ахҳәаа азыҟарҵеит. Уа иаҳәоит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьарҵаз аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа реиҭахәаԥшра ҟалом ҳәа. Аусбарҭаҿы иазгәарҭеит аизыҟазаашьақәа шышьақәгылоу ҭоурыхлеи ауаатәыҩсатәи акультура-гуманитартә традициақәеи рыла. Аҳәынҭқаррабжьаратә усеицура амеханизм аус шауа, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рыбжьара аицәажәарақәа рыбзоурала. Жәаҳәарада, ҷыдала азҿлымҳара зҭатәу азҵаарақәа аамҭа-аамҭала ицәырҵлоит, урҭ рыӡбара ҳара ҳаизыҟазаашьақәа еиҳагьы иарӷәӷәоит ҳәа аҳәоит атекст аҟны. Ареспублика афымцамч аусхк аҟны аҭагылазаашьеи Урыстәыла Ахада иалхразы, атәылауаа рыбжьаҭаразы аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара ирызкын Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз инеиҵыху аилатәара. Урыстәыла атәылауаҩра аиура армариаразы амеханизм ахыркәшаратә етап ахь инеиуеит. Аԥсны акамшьиа зкуа аӷбақәа рыбжьара аилагарақәа шьақәыргылоуп. 800 000 мааҭ рҟынӡа инаӡоит ирықәҵоу ахараԥса. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ишәыдаагало ахҳәааҿы. Жәабран 16 рзы арыцҳара ҟалеит, хҩык Ҭырқәтәылатәи аԥсыӡкыҩцәа рыԥсҭазаара иалҵит, даҽа ԥшьҩык Гагратәи ахәышәтәырҭахь инаргеит, урҭ ргәабзиара аҭышәныртәалара рылшеит аҳақьымцәа. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иҳәеит, Ҭырқәтәылатәи аԥсыӡкыга ӷбаҟны ибаахьаз аԥсыӡ иахылҵуа агаз шҳам аԥсыӡкыҩцәа ахәаҽит ҳәа агәаанагара шыҟоу. Как вы знаете, сегодня проходит в акватории Черного моря у берегов Абхазии хамсовая путина, и по распоряжению Кабинета министров были определено количество сейнеров, которые участвуют и арендовываются нашими абхазскими заводами, перерабатывающими рыбу, и количество их было определено 20 единиц. И вот один из этих сейнеров вчера, вот, на борту которого именно произошел этот несчастный случай. То есть члены команды каким-то образом попали в трюм, как поясняет капитан сейнера, трюм, который был закрыт еще с отплытия из Турции, и в ней, видимо, сохранились останки рыб при работе, при ловле рыбы там у берегов Турции. И они вызвали образование газов. Трюмы закрываются, в принципе, наглухо, без доступа воздуха. И при попадании рыбаков в трюм, они получили смертельные дозы отравления, спасти которых не удалось практически, а те, кто были доставлены, успели оказать им экстренную медицинскую помощь, их жизни уже не угрожает опасность. Ну, надо сказать, что это, конечно, несоблюдение мер безопасности командой сейнера. Все те, кто находится на борту, они являются гражданами Турции, и те, кто погибли, естественно. И вот сегодня готовится корабль к отгрузке, тела будут доставлены в Турцию. Те, кто находится в больнице, их жизни не угрожает уже опасности. То, что дают информацию в различных сетях, это не является правдой, так как они не проводили незаконного, несанкционированного лова, или это не произошло из-за того, что они ловили хамсу или работали по своей специфике, а именно тех мер, которые были не соблюдены командой. К сожалению, это имеет место. Ну, с того момента, как получили информацию о случившейся трагедии, на месте в Гаграх находятся представители правоохранительных органов, прокуратуры, МЧС, принимаются все меры безопасности, выясняются обстоятельства, при которых произошла трагедия. Аԥсыӡкра атема иацу Аԥсны акамшьы иазку аӷбақәа рыбжьара аилагарақәа шьақәыргылоуп, иааидкыланы ирықәҵоу ахараԥса 800 000 мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Ҳтәыла иахьаҵанакуа амшын Еиқәаҿы акамшьы иазкуа аӷбақәа азин рымаӡам 500 метра еиҵаны аҟәара азааигәахара, уи аԥҟара еилазго ахараԥса рықәҵоуп. Аԥсыӡ нхамҩа аусхк аҿы хадара злоу акы акәны иҟоуп амшын Еиқәа иамоу аресурсқәа ахаҳарала рхархәареи реиқәырхареи. Аԥсыӡ зкуа анаплакқәа зегьы еицырзеиԥшны ишьақәырӷәӷәоуп аԥҟарақәа, урҭ иахьынӡарықәныҟәо гәарҭоит аспециалистцәа. Аԥсыӡ акра ахьыҟамло азонақәа ыҟоуп, убра иаанкылан, нас аԥсыӡ рзақәын. Аӡәы 100 000 мааҭ зықәшәаз дыҟоуп, 50 нызқь мааҭ зықәшәаз дыҟоуп, 60 нызқь мааҭ зықәшәаз дыҟоуп. Аӡәы изақәын 200 тоннак аԥсыӡ, убриоуп зегь реиҳа изықәшәаз, 600 нызқь мааҭ аԥара алаиҵароуп аҳәынҭқар иахь. Адҵа рыҭоуп, ақьаад ианҵоуп зегьы, 10 мш рыҩныҵҟа ишәаны иаҳзааргароуп ишыршәаз ашаҳаҭ. Урыстәыла атәылауаҩра аиура армариаразы амеханизм ахыркәшаратә етап ахь инеиуеит. Уи атәы иҳәеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба. В ходе рабочей поездки в Москву мы обсуждали очень важный вопрос, связанный с созданием и работой упрощённого механизма для получения гражданства Российской Федерации гражданами Республики Абхазия. В этом смысле мы активно работаем. Конечно, произошли недавно соответствующие изменения в законодательство Российской Федерации в этой сфере. В связи с этим необходимо некоторые документы переработать, пересмотреть, но мы понимаем и знаем, что вот в ближайшее время этот механизм заработает. Он работает на базе соглашения об урегулировании вопросов двойного гражданства между Республикой Абхазия и Российской Федерацией, которое было недавно подписано между нами, поэтому мы очень рассчитываем на то, что этот механизм как можно раньше заработает. Наши люди, наши граждане очень этого ждут, и мы исходим из того, что это произойдёт в ближайшее время, в ближайшие месяцы. Жәабранмза 15 рзы имҩаԥысит атәыла апрокуратура ахада аилатәара. Уи аҟны еихшьалан иҳаҩсыз ашықәс азы ахылаԥшратә еиҿкаарақәа русура алҵшәақәа. Аколлегиа иалахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, иара убас егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аколлегиаҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, иазгәеиҭеит аҳәынҭқарратә мчрақәа рнапхгаҩцәа зегьы русураҿы аҳәынҭқарра арӷәӷәара иаҵанакуа азҵаатәқәа ирықәныҟәалар шакәу. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инарҭбаау аилацәажәара мҩаԥигеит аиҳабыра алахәцәеи, араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәеи афымцамчтә усхк ахаҭарнакцәеи алархәны. Амшхәаԥштәы аҟны иҟан Урыстәыла Ахада иалхразы Аԥсны атәылауаа рыбжьаҭара амҩаԥгараҟны ацҳаражәҳәарҭа ацхыраара аҭареи ареспублика аҟны афымцамч аусхк аҟны иҟоу аҭагылазаашьа ирызку актуалра злоу азҵаарақәа. Аилацәажәараҟны хшыҩзышьҭра аҭан афымцамч аҟны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа. Зегь реиҳа азҿлымҳара змоу азанааҭқәа, иарбанқәоу еиҳа иаҭахны иҟоу ҳтәылазы? Урыстәылатәи алимитқәа шьақәдыргылоит, уи зегь азгәаҭаны. Бжьаратәла шаҟа квота роуа аԥсуа абитуриентцәа, насгьы иарбан ҵараиурҭақәа иахьҭало, уи азы ахарџь здылода? Асмаҭ Гәыниаԥҳа еиҭалҳәоит уи атәы. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, есышықәса Урыстәыла еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла аҵараиурҭақәа ҳтәылауаа рҭаларазы аҭыԥқәа азалнахуеит. Аԥсны усбарҭацыԥхьаӡа зҭахра ыҟоу аспециалистцәа рбаны асиа еиқәдыршәоит. Анаҩс Урыстәыла аҵареи анаукеи рминистрра еиуеиԥшым иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟынтәи аҭыԥқәа азоурыжьуеит. Сынтәатәи ашықәс ҳазааҭгылозар, Аԥсныҟа иаашьҭын 110 квота. Урҭ рахьтә еиҳа аԥыжәара змоу азанааҭқәа иреиуоуп амедицина. Еиҳарак аԥыжәара змоу уи абри амедицина ахырхарҭоуп, нас абарҭ аинформациатә технологиақәа рхырхарҭа, уи адагьы нас абри електроника, радиотехникагьы, урҭгьы ахырхарҭақәагьы аҭыԥқәа даараӡа имаҷӡам. Ҟазаратә занааҭқәа ирыдҳәалоугьы убарҭ аҭыԥқәагьы маҷӡам. Убри нас еиҳарак аԥхьагылара змоу абарҭ азанааҭқәа роуп. Иара убасгьы иҳәатәуп Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рахь ирышьҭуа асиа шышьақәдыргыло Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иҟам азанааҭқәа арбаны. Ҳара, нас, ҳәарада, убригьы ҳазхәыцуеит аҵара министрра, избан акәзар, уажәы иҳәап, азиндырратә факультет шыҟоу, аҭоурыхтә факультет шыҟоу, егьырҭ афакультетқәа шыҟоу, ҳәара аҭахума, уи зынӡаск рхыԥхьаӡара маҷӡоуп. Уа, нас, ну, инеиҳаны ҩ-ҭыԥк ҳарбозаргьы ҟалап, избан акәзар, нас, ара иҟоу даараӡа ахаҭабзиара ҳаракуп азыҳәан, ҳәара аҭахума, ара Аԥсынтәылантәи даҽаџьара ицоит. Уа, нас, иҟоуп аҭаацәаратә ҭагылазаашьақәагьы, нас, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа еиқәшәоит зны-зынла. Убри азыҳәан убарҭ еиҳа, убарҭ ирзынархоуп абарҭ еиԥш иҟоу аҭыԥқәа. Нас Аԥсны аамҭацәгьа уҩыза иҳарҭоит аҭагылазаашьа иреиӷьӡоу аҵараиурҭақәа рҟны аҵара рҵалартә. Уи, ҳәарада, нас ҳгәы иахәоит, ҳара иҳахәоит акәымзар, иаҳԥырхагаӡам. Аԥсны анҭыҵ аҵара зҵо аҿар аҵараиурҭақәа ирылган арахь игьежьны аус зуа рхыԥхьаӡара маҷым, аха иҟоуп уаҟа иаанханы зусурҭатә ҭыԥ зыԥшаауа, мамзаргьы ззанааҭ ала аус зымуагьы. Хымԥада, ари азҵаара аус адулара аҭахны иҟоуп. Абра ихьысҳахеит абри ҳаимадара, избан акәзар, дара инырышьҭуан, нас убри ашьҭахь, убри, нас, иналгалак ашьҭахь, убарҭ, нас, иахьцо, иахьаауа хәыҷӡак еилкааны иҳамаӡам. Уигьы аус адаҳулоит, ҳалагоит убри, избан акәзар, ҳашьҭоит ахәыҷқәа, аха шаҟаҩы гьежьуада, уигьы астатистика ҳамазароуп. Уажәы, нас, араионқәа ирыдаҳҵеит, дасу раион цыԥхьаӡа дара рхәыҷқәа иаҳа ирдыруеит, иахьҭалаз, егьи, нас, иалгақәаз, ихынҳәыз, убарҭгьы рсиа ырмазеины, егьины иҟаҵаны, еиқәыршәаны убри иара ҳбарц ҳҭахуп. Нас уа иаанхозар изаанхои, уигьы еилкаатәуп, ӡыс иамои, нас изыхҟьои убарҭ рымаара арахь? Аулафахәы маҷума, аҭыԥқәа ахьыҟам азыҳәан акәу? Ус хазы-хазы сара издыруа иаҳҳәап, санрацәажәо, ус рҳәоит зны-зынла, нас, аԥышәа ҳаур рҭахуп рҳәоит шьоукы, шьоукы, нас, уа еиҳа ҳулафахәы еиҳа-еиҳау рацәоуп рҳәоит. Егьи еиԥшӡам, нас, рҭагылазаашьақәа зегьы, убри азыҳәан лахьгьы узрыҭаӡом усҟак. Сынтәа 300-ҩык рҟынӡа абитуриентцәа Россотрудничество ахаҭарнакрахь Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭаларазы арзаҳалқәа аларҵеит. Ҳазҭагылоу аамҭаз иҟоуп аԥышәарақәа зҭихьоугьы, аха аквотатә кампаниа макьана аҵыхәтәанынӡа ихыркәшам. Сынтәатәи адкыларатә комиссиа аҷыдарақәа ртәы иҳәеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра анапхгаҩы Дмитрий Федотов. В прошлом году мы по предложению Кабинета министров Абхазии были достаточно большое количество квот, то есть там порядка 25 мест на технические специальности. И в прошлом году мы их не выбрали. И мы потом по результатам прошлой кампании перераспределяли эти места по другим специальностям. В этом году поэтому на технические специальности, ну, так сказать, Россия выделила меньше, так сказать, мест. И вот, наверное, в этом как бы отличается. Что касается самой кампании, то, с моей точки зрения, в этом году кампания с точки зрения оповещения, с точки зрения информированности, она проходит более успешно, чем в прошлом году, потому что мы просто смотрим по тому количеству заявок, которые нам подавали ребята, то их, конечно, достаточно большое количество. Вот, и мы в этом году достигли там показателя практически из расчёта два человека на одно место. Аԥышәарақәа зҭиуа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало абитуриентцәа реиԥш, иара убасгьы амагистратура, аординатура, аспирантура уҳәа рҿы зҵара иацызҵогьы. Медицинские специальности, вот я вам говорю, 64. При этом как бы на ординатуру 12 и на специалитет 52 человека. На IT-направление 30, ну а на творческие специальности при требовании там 20 у нас всего было, ну, 16 человек. Да, 16, ну, по этому направлению как бы не набрали. Но вот, исходя из того, что вот, например, на то же самое IT-направление у нас 30 человек, я считаю, что это как раз-таки показатель того, что в прошлом году мы проводили эту кампанию, чтобы, наоборот, привлечь технических специалистов, да, не добрали. Я думаю, что это вот с таким, знаете, с нарастающим, ну, скажем так, эффектом. Аԥсны аекономика аҿиара иацхраауа азанааҭқәа ируакуп атехникатә хырхарҭа. Еснагь аекономикеи азиндырреи рзанааҭқәа алырхуазҭгьы, сынтәа атехникатә хырхарҭахь зхы зырхазгьы ыҟоуп. Иааиуа ашықәсқәа иҵегьы рхыԥхьаӡара иацлап ҳәа ҳгәыӷуеит, иҳәеит Дмитри Федотов. Сынтәа иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало абитуриентцәа рзы аԥышәарақәа мҩаԥысуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Дара хыркәшахоит хәажәкырамзазы. Усҟан еилкаахоит Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа Аԥснынтәи шаҟаҩы абитуриентцәа рыдыркылаз. 19 февраля у нас будет последний экзамен, потом будет у нас три резервных дня, которые нам ещё пока не сказали, когда они будут, на то, чтобы ребята пересдавать. Ну и к 1 марта кампания должна будет завершиться по прокторингу. Но потом у нас ещё будут конкурсы портфолио, это для ребят там на некоторые творческие специальности, там на ординатуру, на аспирантуру и там личные достижения, поэтому этот процесс немножечко ещё продлится. Хымԥада, ҳҳәынҭқарра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҿиаразы иаҭахуп зҭакԥхықәра ҳараку аспециалистцәа аҿарацәа. Иахьа Аԥсны анапхгара ирылшоз акгьы ҟарҵоит урҭ рԥышәа аизырҳаразы. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, ҷыдала «Амчыбжь»азы. Ибиуџьеттәым аҳәынҭқарратә фондқәа рбиуџьетқәа, урҭ шԥашьақәгылоу, иарбоу аныхрақәа ахылаԥшра рызҭода, аҭакԥхықәра здыда уи азы? Урҭ рбиуџьетқәа анрыдыркыло иарбан принципқәоу изықәныҟәо адепутатцәа? Уи атәы дазааҭгылеит Жәлар Реизараҿы абиуџьеттә еилакы ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь ҳаиҿцәажәараҿы. Беслан Виктор-иԥа, иахьа ҳалацәажәар сҭахын ибиуџьеттәым аҳәынҭқарратә фондқәа рбиуџьетқәа шышьақәгылоу. Ҵыԥхтәи ашықәс азыҳәан иаҳҳәап, иаҳгозар, урҭ нагӡазма ишарбаз ала, насгьы сынтәазы иазԥхьагәаҭан ишәымоу аусқәагьы ҳрылацәажәап. Ибиуџьетым афондқәа русушьа иҳаҩсыз ашықәс аҿы адҵақәа раԥхьа иқәгылаз зегьы нагӡоуп, аха аихшьаалақәа ааигәа иҟаҳҵараны иҟоуп, аминистрцәа реилазаара аҟынтә иҳаураны иҟоуп абиуџьети ибиуџьетым афондқәеи реихшьааларақәа, ҳара иҳадаҳкылараны иҟоуп Аԥсны Жәлар Реизараҿы убарҭ русушьа аихшьаалақәа. Аха иааркьаҿны уалацәажәозар, иҳаҩсыз ашықәс азы ибиуџьетым афондқәа рызегьы адҵақәа ирымаз нарыгӡеит, раԥхьа иқәгылаз, нас, ауаа рыцхраара аганахьала ирымаз адҵақәа рызегьы финансла рызегь нагӡоуп ҳәа ус иазуҳәаратәы иҟоуп аҭагылазаашьа. Иахьатәи аамҭа азыҳәан, иаҳзҭалаз ашықәс урҭ русура рзыҳәан убарҭгьы рбиуџьетқәа шьақәҳарӷәӷәон. Ашықәс ҳҭалаанӡа иҟаз, нас, урҭ рфондқәа ԥыҭк шьақәҳаргылт, шьақәҳарӷәӷәеит. Уажәы ҳазҭалаз ашықәс аҿы ааигәа ҳколлегацәа ишьақәдырӷәӷәеит даҽа ҩ-фондк, аветеранцәа рфонди арепатриациа фонди аихшьалақәа. Русушьа ҳәа шәаназҵаа, убарҭ афондқәа ирыхьӡуп ибиуџьетым афонд. Убарҭ русураҿы ирымоу, нас, афинанс хынтә ааиуа абиуџьет аҟынтә акәӡам. Аԥсны аус зуо зегьы, ауалафахәы зауо, убарҭ руалафахәы аҟынтә иахыҵны убарҭ афондқәа рышҟа инеиуеит, нас, финансқәа. Убри алоуп убарҭ афондқәагьы шышьақәгылоу. Ҳазҭалаз ашықәс аҿы урҭ рфондқәа хәҷык ирыцлеит. Избан ҳәа ҳҵаауазар, нас, ауалафахәы иацлеит. Нас, абиуџьет аҿы аус зуо ауаа рҿы абри минимальный размер оплаты труда ҳәа иҟаз иацлеит. Сынтәа абиуџьет анышьақәҳарӷәӷәоз, нас, ус адҵа ҳадаҳкылт апарламент аҿы, иара, нас, анагӡаратә мчқәа рҟынтә иааиз ақьаадгьы, нас, еибыҭаны, абиуџьет аҿы иҟоу, абиуџьет аҿы аус зуогьы ауаа руалафахәы абри минимальный размер оплаты труда ҳәа ззаҳҳәо еиҵымкәа, убриуа, нас, афбатәи асозыв, убасҟан азакәан иҭрыжьыз инақәыршәаны, убас иҟаҳҵеит. Нас уажәы ауалафахәы ауаҩԥсы изацлар, нас убри егьырҭ афондқәа рышҟа инеиуагьы, нас афинансқәа хәҷык иацлоит. Афондқәа русушьа иаҳа еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит сынтәатәи ашықәс ҳазҭалаз, рылшарақәагьы хәҷык иацлоит ҳәоуп агәыӷра шҳамоу. Абри афондқәа рбиуџьетқәа шәыдышәкыло, хырҩа зышәҭо арбану, иазгәашәҭо арбану, абарҭ ацифрақәа иақәнагоуп ҳәа аԥхьаӡара азыҳәан? Абарҭ ныхтәуп, абрахь ирхатәуп ҳәа ишәыԥхьаӡарц азыҳәан иарбан документқәа шәызхәаԥшуа, иарбан? Афонд аҿы инеираны иҟоу афинансқәа, ҳара уи ус ухы иҭҳәааны абасҟатәи афинансқәа ҟалар ауп ҳәа, иҵегьы иацҵаны, иҭымҵааӡакәа иацҵаны иҟаҳҵар, баша урҭ афондқәа, нас, рыдҵақәа рзынагӡаӡом. Ҳара аихшьаалақәа, астатистика аҟынтә иҳамоуп аихшьаалақәа, Аԥсны аус зуа заҟаҩы, нас, ауалафахәы рызегьы ҭҵааны иҟамзаргьы, нас, абас иазеиԥшны ауалафахәы иҟоу, ауалафахәы афонд аус зуа абиуџьет аҿы иҟоу роума, егьырҭ акоммерциатә структурақәа рҿы иҟоума руалафахәы, абри астатистикала иааидкыланы, убраантәи иахыҵраны иҟоу абарҭ афондқәа рышҟа инеира азыҳәан афинансқәа убри ҭҵааноуп ишыҟоу. Ари иуҭаху ацифра, нас, азоушьҭны ус иалҵӡом. Ҳара иаҳдыруеит, фонд заработной платы ҳәа иҟоу, абиуџьет аҿы иҟоума, егьырҭ афинансқәа иҟоума, абарҭ астатистика аҟынтә заҟа ҟалараны иҟоу, заҟа неираны иҟоу. Уи еилыскааит, аха убри инеиуа аԥарақәа хырхарҭала инырхуо, инырымхуо, убри азы аҭакԥхықәра здыда, игәазҭода убри? Уи иадырбоит, иаҳҳәап, абрахь абриаҟара миллион, абри аусмҩаԥгатә, егьи аусмҩаԥгатә ҳәа абас хәҭа-хәҭала иарбаны иҟами, убарҭ аусмҩаԥгатәқәа рынагӡашьа, убри хылаԥшра азҭода? Ҳара инҳадаҳкыло раԥхьаӡа акәны, ҳара инҳадаҳкыло аныхраҿы астатиақәа ыҟоуп. Ҳарҭ абри, абыржәы аихшьала аҟаҵаны, иааидкыланы, афинансқәа рыла, нас, хыԥхьаӡарак ануҳәалак, нас иааизшаны, ихнырхраны иҟоу ҳәа аҩнуҵҟа дара рбиуџьетқәа, расходная часть ҳәа изыԥхьаӡан, ихнырхраны иҟоу зегьы анҵаны иҳадҳкылоит. Абри сынтәа ашықәс ҳазҭалаз хәҷык ҳагханы репатриациеи, нас, аинвалидцәа рфонди хәҷык ҳазагхаз убри азыҳәаноуп, дара рпрофиль иаҵанакуа акомитет, ҳара ҳпарламент аҿы иҟоу асоциальный комитет ҳәа иҟоу, алагалақәа ҟарҵар рҭахын, аҩнуҵҟа ихныхтәу ҳәа адепутатцәа иаҳа изыԥхьаӡаны, иаҳа, нас, зҿлымҳара хаҭатәу, нас, аусқәа рҿы инырхратәы алагалақәа ҟарҵон азыҳәаноуп убарҭ ҩ-фондк абра ашықәс ҳазҭалаз аҟынӡа иааныжьны ишыҟаз. Аха нас абри дара рбиуџьетқәа аихшьаала аныҟаҳҵо, ҳара ианҳадаҳкылоз абри ихнырхраны иҟоу адҵақәа ирзықәҳаргылаз, нас иахымсоу аконтрольтә палата неины абарҭ рфондқәа рызегьы агәаҭарақәа ҟарҵоит, убарҭ реихшьаалақәа игәарҭаз, ҳара ҳашҟа, нас, актқәа аарышьҭуеит, ҳара ҳашҟа ақьаад аарышьҭуеит, ҳара ҳахәаԥшроуп адҵақәа раԥхьа иқәҳаргылаз нарыгӡоу, инармыгӡоу, ираҳҭаз, ирзоуҳашьҭаз, нас, ауалафахәы, нас, ацхыраара, дара иара аԥара, иахахәҭаз, иаханыз ашҟа инырху, инырымху, убри агәаҭарақәа аиҿырԥшра ҟаҵаны, аихшьаалақәа аныҟаҳҵо, аконтрольтә палата аҟынтә, нас, ақьаадқәа ҳауеит ихәҭоу. Иаҳҳәап, иара абиуџьет, аҳәынҭқарратә фондқәа рбиуџьетқәа аншәыдышәкыло, иаҳҳәап, хәҭак абри иаҭахӡам ҳәа ишәыԥхьаӡозар, ажәалагала ҟашәҵар ауама аԥсахра азыҳәан, убри шәыдышәкылаанӡа? Ма абри иаҳа иақәнагоуп ҳәа иԥхьаӡаны, абыржәы аԥхьан ишышәҳәаз еиԥш, ажәалагалақәа ҟашәҵар Ҳара, нас, акомитет раԥхьаӡа акәны, ҳара арегламент, аҳәынҭқарра, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент арегламент иамоу инақәыршәаны, ҳара ианаҳзааилакгьы, ҳара, нас, абиуџьет комитет ҳауп, абиуџьет комитет ҳарҭ алагалақәа ҳколлегацәа рышҟа иҟаҳҵозароуп, абри иҳауз ақьаадқәа ҳақәшаҳаҭу, ҳақәшаҳаҭым. Аха ианҳадаҳкыло, убарҭ дара ибиуџьету, ибиуџьетым афондқәа анҳадаҳкылогьы, ҳара абри ҳусура аҭҵаараҿы ҳусура алаҳархәоит, ипрофильтәу акомитетқәа егьырҭ ҳколлегацәа алаҳархәоит. Абри асоциалтә комитет ашҟа иҟоу, убри, нас, иахылаԥшуа дара афондқәа ракәзар, убарҭ асоциалтә комитет алархәны ҳарҭ аус еицаҳуеит. Атәылахьчара акомитет, нас ахьчара акомитет акәзар, урҭ нас аминистрцәа иаарышьҭыз ақьаадқәа, урҭ алархәны, нас ҳарҭ аус еицаҳуеит, акомитетқәа егьырҭ дара рпрофиль ала иҟоу, нас абиуџьет, нас аусбарҭақәагьы рызегьы убарҭ рбиуџьетқәа рышьақәырӷәӷәара азыҳәан. Нас ҳтелехәаԥшцәа ус ргәы иаанагалар ҟалоит, абри, нас абиуџьетқәа анрыдыркыло, абас иааицҿакны рызегьы абжьы арҭеит, нас аӡәык-ҩыџьак роуп акәымзар, абас еицҿакны, нас иадгылт ҳәа анаҳҳәо, ҳара абри акомитетқәа асессиа аҟны инаҳгаанӡа, абри азакәан ҳадҳкылаанӡа, аусура рацәаӡаны иалаҳгылоит. Ҳара аимак-аиҿак аныҟоу ыҟоуп, хәыҷык зны-зынлагьы ҵтәыкгьы аныҟало ҟалоит, аха ҳара абри аимак-аиҿак асессиа аҟынӡа инаҳгаанӡа, ҳарҭ аҩнуҵҟа дара аусбарҭақәа реиҳабацәа алархәны, акомитетқәа, дара профильла иҟоу акомитетқәа алархәны, ҳара иҭаҳҵаауеит, алагалақәа ҟаҳҵоит, нас иахәҭоуп ҳәа ахьаҳԥхьаӡо, асессиаҿы ианаҳго, ақьаад еиҳарак ҳколлегацәа ақәшаҳаҭны, иазыразны, убранӡа инаҳгоит. Уи азыҳәаноуп, ус агәаанагара ҟалар ҟалоит, арҭ ирзаарышьҭуа ақьаадқәа рызегьы рыдыркылоит ҳәа, ус аҭагылазаашьа ыҟаӡам, аха ҳарҭ ҳаҩнуҵҟатәи ҳусура ҳалхыҩцәа ирымбозаргьы, аҩнуҵҟа аусқәа ибзианы имҩаԥысуеит, нас иахьахәҭоу, иахьақәнаго аусқәа рышҟа, аҳарџь, нас афинансқәа анеиратәы агәаанагара сколлегацәа ишрымоу ала убри инақәыршәаны убас иҟаҳҵоит. Беслан Виктор-иԥа, аҭагылазаашьа исымоу схы иархәаны, даҽа зҵаарак сзир сҭахуп, абра ишәҳәеит, нас, абиуџьеттә усхк аусзуҩцәа руал афахәқәа ирыцҵаны ҳәа. Ҳара Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәагьы даара ҳазыԥшын, сынтәа иацлозар ҳәа, аха уи изалмыршахаӡеит. Сара исҳәарц сҭахуп, уахи-ҽни ажәабжьқәа ирзааԥсоу, еиҳарак ажәабжьқәа. Урҭ даара иазыԥшын, рџьабаа даара ицәгьоуп, убри азыҳәан аҳәара ҳаман, ҳақәгәыӷуан, аха иззалмыршахаз. Афинансқәа рминистр излаҳаиҳәаз ала, ауалафахәы, нас, Аԥсуа телехәаԥшра азҵаарагьы, нас, иқәгылан, еиҳарак акомитет аҿы излаҳаиҳәаз ала, абри минимальный размер оплаты труда ҳәа иҟоу аҟынӡа инаганы ауалафахәқәа, нас, иазоушьҭны иҟоуп ҳәа, убас агәыӷра ҳаиҭеит, сгәы иаанагоит, ашықәс ҳазҭалаз уажәы, нас, ауалафахәы аганахьала, нас, мызктәоуп ишәоу, нас, иҭаҳҵаап, еилаҳкаап, хәыҷык, нас, агәынамӡарақәак џьара иҟазар, ҳара иаҳдыруа, абри минимальный размер оплаты труда еиҵымкәа абиуџьет аҿы аус зуагьы, ибиуџьетым аусбарҭақәа рҿгьы еиҵымкәа ауалафахәы роуратәы азакәан инақәыршәаны, убри ауп хықәкыс иҳамоу. Сара изысҳәо шәеилсыркаауеит, уажәы сара ара аус зуеит ҳәа акәӡам, аха иҟами зџьабаа иаҳа ирацәоу, иаҳа аҭакԥхықәра зду ҳәа, абас абиуџьеттә усхк аусзуҩцәа иҟоуп, иаҳҳәап, зусуратә мшы иаҳа икьаҿу. Ҳара ҳтәы ишьақәырӷәӷәаӡам ҳусуратә мшы, иахьа инаркны хәлаанӡа жәабжьк ыҟазар ҳара ус ҳауроуп. Усоуп ҳусура шышьақәгылоу. Убригьы абиуџьет анрыдыркыло, абарҭ рҩызцәа азҵаарақәа анырыӡбо, убригьы азгәарҭозар, даара ҳгәы иахәон. Убарҭ амоментқәа. Сақәшаҳаҭуп, сара ааигәа сыҟан шәастудиаҿы, нас саргьы исҳәеит, Иаҳгәалашәоит уигьы. Саргьы исҳәеит, хәыҷык ауалафахәы ацҵара азыҳәан, хәыҷык ҳарҭ, нас, ҳшацныҟәо, нас, ҳшацхраауа убри аганахьала, убригьы шәгәалашәозар акәхап, аха сара бжьык ауп исымоу, адепутатцәа 35-ҩык ыҟоуп, афинансқәа рминистр, нас, аԥҟара иҟаиҵаз ала ацхыраара сара иҟасҵоит, нас, ателехәаԥшра шәызҵаара ықәгылан, шәызҵаара ықәсыргылт, ҳарҭ алагалақәа аныҟаҳҵозгьы, нас, агәыӷра ҳаиҭт, ацхыраара уи аганахьала, ателехәаԥшра, шәтелерадиокомпаниа ацхыраара шаиҭо. Иҟаиҵаз, иҳаиҳәаз ҳбап. Аха сынтәа иара абиуџьетгьы анышьақәҳарӷәӷәоз, адҵақәа иӷәӷәаны иара иаԥхьа иқәҳаргылт, апарламент адепутатцәа, нас ҳара ҳинициатива ала, анагӡаратә мчқәа ҳара ҳашҟа иаарышьҭыз абиуџьет инацҵаны, миллиард хәҷык инацҵаны абиуџьет иацаҳҵеит. Уи, сара сгәы иаанагоит, нас, қәҿиара дууп, убри алшарақәа хәҷыӡак иҳауратәы иҟалозар, еиҭарагьы азҵаара ҳазыхынҳәуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аибашьҩы ӷьеҩ Заур Чанҭа-иԥа Зарандиа иахьа ихыҵит 75 шықәса. 1992 шықәсазы иалагаз Аџьынџьтәылатәи еибашьра иаанарԥшит илаз агәыцәи аибашьра адәаҿы зда ԥсыхәа ыҟамыз ашьцыларақәеи. Иқыҭа гәакьа Маркәыла еиҿикаауеит абаталион, афронт ацәаҳәа арӷәӷәараҿы активла далахәын. Ԥхынгәымза 2 рзы Тамшь ақыҭан амшын десант артәара напхгара азиуан. Уи ҳаибашьраҿы ихадараз ажәыларақәа ируакын. Аҟәаҟа ицоз амҩа хада аркны, ақырҭуа еибашьцәа рҟынӡа абџьар зымнеиуа аҟаҵара рылшеит ҳаибашьцәа. Иааныркылеит ахырӷәӷәарҭақәа жәпакы. Заур Зарандиа иааирԥшуаз агәымшәареи агәаӷьреи ртәы наҩхьан хара. Акомандир гәеицамк Лакәыт ҳәа хьыӡшьарас измаз иӡбахә бзианы ирдыруан ҳаӷацәагьы. Аибашьра ашьҭахь аус иуан Очамчыра араион ахадараҿы, 1991 шықәса раахыс апансионат «Евкалиптовая роща» директорс дыҟоуп. Заур Зарандиа идаҳныҳәалоит ари аиубилеитә рыцхә, изеиӷьаҳшьоит агәабзиареи аманшәалареи. Ихыркәшоуп ахԥатәи жәларбжьаратәи ашахмат фестиваль «Тамшь Вилладж 2024». Уи иалахәын Аԥсни Урыстәылеи рҟынтәи 70-ҩык иреиҳаны аспортсменцәеи ԥшьҩык агроссмеистерцәеи. Аицлабра мҩаԥнагеит Аԥсны ашахматқәа рфедерациа, аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы адгыларала. Атурнир аихшьаалақәа ирызкуп аспорттә хҳәааҟаҵаҩ Адица Захариаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Хышықәса раахыс еиԥҟьарада Аԥсны имҩаԥысуеит ашахмат фестиваль «Тамшь Вилладж 2024». Уи рхы аладырхәуеит Аԥсни Урыстәылеи рҟынтә иреиӷьу ашахмат асцәа, агроссмеистерцәа. Сынтәа аицлабрақәа мҩаԥысуан 10-ран 16 инаркны 18-нӡа. Участвуют все взрослые дети в Абхазии, все сильнейшие шахматисты юга России приезжают на этот турнир. Нравится, всем хорошо организовано. Ну, для нас тоже очень важное значение имеет, чтобы Тамыш, наше героическое село Тамыш, был известен не только в Абхазии, но и во всех кругах. И сюда с удовольствием приезжают. Хотя зима, но тем не менее на шахматных досках горячо. Аԥсны ашахмат афедерациа ахада Константин Ҭыжәба иазгәеиҭеит Аԥсны «Тамшь Вилладж 2024» ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥысыз. Иара иажәақәа рыла, уи уажәшьҭа итрадицианы аҟаҵара ргәы иҭоуп. Уимоу, афестиваль аҳәаақәагьы рыҽдырҭбаауеит. Самое главное, мы собираемся делать турнир ежегодным, традиционным, уже третий год. Призовой фонд, значит, первое место у нас 150 тысяч рублей. Организацию Госкомспорт, прежде всего, ну и коммерческие организации, которые они привлекают уже для этих соревнований ежегодно. Афестиваль еиднакылеит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә иреиӷьу ашахмат асцәеи Урыстәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟынтә ари аспорт хкы азҟазацәеи. Урҭ рахьтә хҩык агроссмеистерцәа иааидкыланы иалахәын 60-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Подрастающее поколение уже борется. Организация здесь на высшем уровне. Нравится всегда играть. Вот третий год подряд приезжаю. А как давно вы вообще шахматами занимаетесь? С 4 лет, мне сейчас 27. Вот, можно сказать, почти всю жизнь занимаюсь. Много сейчас детей очень сильно играет, вот как раз-таки со взрослыми тренируются, это очень полезно. Здесь не так часто приезжают очень сильные там гроссмейстера, мастера, поэтому для них очень большой опыт. Атурнир еиҿкаан Швеицариатәи асистемала, ФИДЕ аԥҟарақәа инарықәыршәаны 12 тур рыла. Еицыхәмарраны иҟаз еилкаахон акомпиутертә кьаншьҭаԥсара иабзоураны. Аицлабра Урыстәылатәи атурнирқәа рыҩаӡара инарықәыршәаны имҩаԥысуан. Конечно же, всегда необходимо соревноваться с более сильными соперниками. Когда ты соревнуешься с соперником, который сильнее тебя, опытнее тебя, ты тоже получаешь неоценимый опыт. И это очень важно. У нас есть многие участники, дети, школьники, вот, которые участвуют в турнире А, и они имеют возможность сыграть с мастерами, имеют возможность сыграть с гроссмейстером. Они дают бой. Гроссмейстеры выигрывают, но победа даётся им не так легко. Это говорит о том, что уровень наших детей растёт, уровень игры. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, ҳаспортсменцәа аҿарацәа ишроуаз алшара Урыстәылантәи иааз ашахмат асцәа рԥышәа рымадара. Иара убас ари аҩыза атурнирқәа ҳтәыла аҳаҭыр ашьҭыхреи аҿар рҟазара аарԥшреи рҿы ишыхадароу. Ари ҳа ҳзы, Тамшьаа рзы раԥхьа инарго ныҳәа дууп, Аԥсназы ныҳәа дууп. Сгәыӷуеит, иахьагьы ҵыԥхгьы ҵыԥхцәагьы еиԥш, аиааира дуқәа аашәырԥшуеит, аихьӡара ҿыцқәа, аԥышәа бзиа шәырҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа аԥхьа инаргыланы, аиҳабацәа иалахәугьы, уигьы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәахьалахәу, ахәыҷқәеи шәареи шәахьеицлабуа. Дара рзы ари иашаҵәҟьаны ныҳәа дуӡӡоуп. Учреждены призы героев Абхазии братьев Зантария. Самым перспективным, самым юным шахматистам, которые достигли больших успехов, получают приз братьев Зантария. Это Лаквитава Сарида. Значит, приз будет получать два человека, этот приз. Лаквитава Сарида и её дедушка. Посмотрите на это красавицу. Второй приз братьев Зантария получает чемпион Абхазии среди взрослых 2023 года Нестор Багателия. Жәларбжьаратәи атурнир еиҿыркааит Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны ашахмат афедерациеи, иара убасгьы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистрреи. Акемпинг Тамшь Виллаџь аԥшәмацәа атурнир амҩаԥгаразы иақәнаго аҭагылазаашьақәа зегьы аԥырҵеит. Аԥхьахәқәа згаз зегьы ахраҿақәа, амедалқәа, асувенирқәа, аҳаҭыртә шәҟәқәа, иара убас аԥаратә ҳамҭақәа ранашьахеит. Адица Саӷариаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Абас иҟан ари амчыбжь. Иааиуа амҽышазы адырраҭара сыма Алдоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.